Viimane uuring kinnitab, et meie koolinoored ei ole oma elukorraldusega rahul ja on vaimselt väga väsinud. Lausa 78%-l on tervisemured. Järjekordsest kutsikavabrikust päästeti 46 Malta Pichoni-laadset koera. Loomade heaolu eest hoolitseb ka Tallinna loomade varjupaik. See tõug on hästi populaarne ja ilmselt siis jah, inimene püüdiski siis paljundada just neid Malta Pichoni-laadset koeri ja müüs neid siis selle tõu pähe. Tere õhtust! On 1. märts ja Tallinna uudised alustavad. Meie noorte tervisenäitajad ja eluga rahulolu on väga suurel määral langenud. Selgus Tervisarengu instituudi avaldatud 2022. aasta kooliõpilaste tervisekäitumise uuringust. Iga nädalaste tervisemuredega on kimpus lausa 78% noortest. Tervisarengu instituut avaldas möödunud aastal Eesti kooliõpilaste seas läbi viidud uuringu tulemused, millest selgus, et noorte vaimse tervise probleemid on sagenenud. Vähemalt 2 nädalasi depressiivsed episood on viimase aasta jooksul kogenud tüdrukud 2 korda sagedamani kui poisid. Ühtekokku on iga nädalaste tervisekaebustega noorte hulk tõusnud juba 78%-ni. Enamasti on need seotud nii vaimse tervisemuredega, ärevus, raskused uinumisel, peavalu, aga alla 10% on ka neid, kes on kimpus ka seljavaludega. Ja kui me nüüd vaatame noorte tervisemuresid, näiteks 1998. aastal, siis sellised tervisemured nagu peavalu, raskused uinumisel, need tegelikult ei ole muutunud. COVID-19 negatiivset mõju üldisele tervisele märkas 1/5 noortest, kui vaimsele tervisele lausa 1/3 vastanutest. Kui noortelt küsida, kas nende vanuste vaimse tervisega naised kehvasti, siis kõik siiski COVID-is vaid halba ei näe. Ei, minu meelest ei ole olnud. Vähemalt nii palju, kui mina olen tähele pannud. Okay. Et COVID ei teinud kuidagi raskemaks inimeste olemist? Ei teinud. Kui üldse tegi üldse paremaks, natuke aega puhkus koolist ja nüksest raskustest. Positiivsed uudised ei koorunud uuringust välja just palju, kuid ühena saab välja tuua poiste riskikäitumise vähenemise. Võrreldes 2018. aastaga on kanepiti alkoholi tarbinud alaealisi poisse tunduvalt vähem, kuid muret tekitav on see, et samas vanuses tüdrukute osas pole näitajad muutunud. Riskikäitumine on endiselt paljudele noortele viisiks, kuidas seltskonda sulanduda. Pigem just läheb populaarsemaks ja ma tean palju inimesi, kes ka on nagu nooremad ja joovad ja tegivad sellist asjadega. Proovimise soov ja riskeeriv käitumine väljendub tänapäeva vabas ühiskonnas rohkem ka tüdrukute seas. Samuti on teada, et tüdrukud võivad puberteeti tajuma hakata varem kui poisid. Kurb on ka see, et just tüdrukute osas 13-aastased ja nooremad on kogenud vähemasti 2 korda purjus olnud seisundit. Ja see on nüüd üks riskikäitumise näitaja, et ka sigaretide tarbimine on langenud. Küll aga tuleb arvestada, et nii-öelda alternatiivtoodete, ehk siis e-sigaretid, huuletubakad, nende tarbimine on tõusnud. Ja eriti murelikuks teeb just tüdrukute osas huuletubaka tarbimine, mis võrreldes viimase 4 aastaga on 4 korda tõusnud. Uuring toimub iga 4 aasta tagant ja valdavalt olid vastajad 11-15-aastased noored, keda sel korral osales uuringus 4822. Tallinna Lilleküla gümnaasiumi Räägu kool ootab sügisest Ukraina lapsi esimestesse klassidesse. Ukrainas saabunud sõjapõgenikel on kooli vastu suur huvi, seda näitas ka avatud uste päevale kohale tulnud lastevanemate hulk. Sel kevadel lõpetavad Räägu koolis 6. klassid, mis tähendab, et sügises saab kool vastu võtta 3 uut esimest klassi Ukrainas saabunud õpilasi. Praeguste olude juures tähendab see kokku 72 last. Huvi on juba väga suur, sest tegelikult see helistamine on läinud jälle väga intensiivseks ja just uurimine, kuidas saab kooli, mida peab tegema, kus peaks ennast kirja panema. Lapsevanemad tunnevad huvi selle vastu, kas ikka kõik soovijad ära mahuvad ning mis keeles õppetöö käib. Anna ja Saša on Tallinnas eelmise aasta märtsis ning sügisel peaks Saša kooli minema. Хотелось бы, как в нас в Украине, чтобы было. Да, конечно, нужен и эстонский, потому что это Эстония. Хотелось бы, как на родине. Чтобы чувствовала, что это не чужая страна. Просто какое обучение будет, на скольких языках, то есть 2 языка, 3. Вот это очень волнует, потому что сложно 1 язык хорошо выучить, а 3 будет еще сложнее. Räägu kooli näol on tegu Eesti kooliga Ukraina laste jaoks. Ideaal on, et kõik õppeained oleksid eesti keeles. Hetkel toimub õppe osaliselt ka ukraina keeles.
Me teame kõik, kui raske on leida Eestis õpetajaid ja sellepärast ma olen väga tänulik Ukraina õpetajatele, kes meil appi tulid, et meil kõige praegu osa aineid töötan Ukraina keeles. Ja no ütlen ausalt, me ei oleks saanud seda kooli avada, kui me ei oleks tööle võtnud Ukraina õpetajaid. 40-aastase staažiga klasside õpetaja Tatjana annab praegu koolis esimestele ja neljandatele klassidele Ukraina keelt ja matemaatikat. Ja очень рада, что я попала в этот коллектив. Я очень рада. Я рада, потому что я очень люблю свою работу. И, ну, так сложилось, что я ее выполняю здесь. Но я думаю, что я чуточку помогаю своим украинцам, своей Украине. Вот здесь в Таллине. Praegu kool alustas õppetööd Ukrainas saabunud sõjapõgenike lastega eelmise aasta aprillis. Kool on hetkel 6-klassiline. 7. märtsil algab Tallinnas Vana sadama trammiliini ehitus. Tööd esimene etapp kestab 3. aprillini. Tee ehitus toob kaasa muudatusi nii autojuhtidele kui ka ühistranspordiga liiklejatele. Busside liiklus suunatakse ümbersõidule ja selle kohane info paigaldatakse bussipeatustesse. Autojuhid peaksid võimalusel kesklinnas liiklemist vältima. 7. märtsil suletakse Vana sadama trammiliini ehitustööde tõttu osa Tallinna kesklinnas asuvatest Gonsiori ja Laikmaa tänavast, mis tähendab uusi piiranguid sõidukitele. Arvestades, et remont jätkub ka Jõe ja Pronksi tänaval, siis soovitatakse autojuhtidel seda piirkonda vältida. Ehitustööd peaks valmima 2025. aasta veebruaris. Ühesõnaga, rahvakeeli öeldes tuleks siis vältida Tallinnas kesklinnas liiklemist sõidukitega, järgmised 2 aastat. Jah, võib nii öelda küll, et need, kes kasutavad ühistransporti, peaksid siis jälgima veebilehtedel oma lemmikliinide liikumisteede muudatusi, et olla õigeaegselt infoga kursis. Kui segi tegelikult kodaniku jaoks liiklus paisatakse või on tegelikult teil juba töö tehtud, et väga keeruliseks ei lasta minna? Selle esimese etapiga ei saa öelda, et väga keeruliseks läheb. Et suletakse Kivisilla bussipeatused Gonsiori tänaval linnastalival suunal. Ja siis kõik need bussid, mis seda peatust läbivad, on ka suunatud ümbersõidule. Et ka siis teatriväljaku kaudu, kaubamaja tänava kaudu ja võetakse kasutusele ka Keutsaldi tänav Lasnamäe suunal. Me saame aru, et need muudatused valmistavad väga palju ebamugavust inimestele, ent see on kõige kiirem võimalus ehitada uus trammiliin. See on tõesti erakordne töö ja me loodame, et liiklejad saavad sellest ka aru ning arvestavad pikenenud teekondadega ning kasutavad Waze'i äppi selleks, et kiiremini jõuda punktist A punkti B. Lisaks lubab linnavalitsus korraldada ka infopäevi kohalikele elanikele ja kohtuda kohalike ettevõtetega, et selgitada ehituse mõju ning arutada selle vähendamise võimalusi. Päästeameti andmetel plahvatas täna keskpäeval Tallinnas Sikkupillis sõiduautos gaas ja üks gaasiballoon lendas 300 meetri kaugusele. Teine balloon oli autos, aga selle ühendasid päästjad lahti. Väidetavalt möödus autost ka üks sõiduk, mis sai kahjustusi, ütles Päästeameti pressiesindaja. Kiirabitöötajad kontrollisid autojuhi tervise üle. Tondiraba jäähallil on nüüd 2 uue põlvkonna jääpuhastusmasinat, mis suudavad pakkuda maailmatasemel jääkvaliteeti. Masinad on ka eelduseks, et tuua Tallinnasse mainekaid rahvusvahelisi spordivõistlusi. Käisin proovimas, kui libe siis laitmatu jää ikkagi on. Tondiraba jäähallis on jääkvaliteet üks parimates jääs Euroopas, aga ausalt öeldes minu jaoks on see hirmutav, sest hoog tuleb vahest liiga kiire sisse. Kuid sportlaste jaoks on hea jääkvaliteet harjutamise juures üks olulisemaid aspekte. Jääkvaliteedi taga on Tondiraba jäähalli 2 tutikat uuema põlvkonna jäämasinat. Nende opereerimise ja õige jäätemperatuuri seadistamise eest hoolitseb endine hokimängija Eesti staažikaim jäämeister Andres Kaljuste. See sama masin, see on üks uuemaid masinaid, et korjab lume ära, lõikab natuke jääd ja laseb uue vee peale ja see külmab ära.
ja sellega tulebki isegi parem jää. Võimsa välimusega mammuti nime kandvad uued sõidukid on lisaks puhtale jääle pakkunud pisematele iluuisutajatele ja hokimängijatele ka omajagu elevust. Ja nad alati vaatavad siit külje pealt seda, kuidas ma sõidan. Ja siin on ka olnud vahest võimalusi olnud, et ma saan ka kedagi peale võtta siia, ütleme, sinna kõrvale istmele. Hea jääkvaliteet on ka üks tingimus, mis pärast on aprilli lõpus võimalik jäähokki MM-i esimese divisioni B-grupi turniiri korraldada just Tallinnas Tondiraba jäähallis. Jääkvaliteet on väga oluline. Et mina kui väevaht minu jaoks ütleme selles aspektis oluline, et libiseks, kui põlvile lähen, see, et jää ei läheks liiga kiiresti lumiseks, puduks nii öelda, kui seal peal uisutada kaua. Et seal peal on raske minul libiseda ja samamoodi mängijatel raske sööta. Iluuisutaja Kristina Škuleta Kroomova meenutab külma värinetega võistlemist meie naaberriigi jäähallis, kus mõrad platsil ning madal temperatuur pärssisid saavutust. Isegi mina sain haigeks, sest me võistleme kleidis ja on natuke külm. Ja see natuke mõjub sinu enesed on ka, et kui sa natuke tunned ennast paremini, kui on soojem ja meil on ikkagi siin soojem. Euroopa parimate jäähallide pingereas on Tondiraba jäähall 18. kohal. Praegu on ka teada, et 2026. aasta juunioride maailmameistri võistlused toimuvad Tondiraba jäähallis. Põllumajandus ja toiduamet võõrandas ühest Jõgevamaal asuvast majapidamisest ligi 500 Malta abissioonilaadset koera. Tegu oli järjekordse kutsikavabrikuga. Hetkel kosuvad kutsud varjupaikade MTÜ hoole all. Tallinna loomade varjupaigas on uue kodu ootel 20 koerakest. Hiljuti päästeti Mustvees ühest järjekordsest kutsikavabrikust 46 Malta abissioonilaadset koera, kes elasid väga ränkades tingimustes. Majas, kus koeri peeti, avanes loomapäästjatele õõvastav vaatepilt. Lubade põrandad olid kaetud nende koerte väljaheidetest ja need koerad siis sõnaotsases mõttes elasid oma enda väljaheidete sees. Ja lisaks oli seal majas hästi palju ütleme prügihunnikud, mille vahel siis need koerad ringi jooksid ja elasid, et sellistes tingimustes ei peaks mitte ükski loom elama. Nagu kutsikuvabrikus elanud loomade puhul ikka, olid ka need koerad väga kehvas seisus. Nüüdseks on kõik koerad läbinud veterinaarse ülevaatuse ja saanud esmase abi. Kuna need koerad vajavad regulaarset karvastiku hoolt, tuli paljud neist naha tervendamiseks paljaks pügada. Varjupaigas oldud kuu jooksul on koerad suure muutuse läbinud. Nüüd on osad neist juba avanenud ja muutnud selliseks sotsiaalsemaks ja tahavad inimese tähelepanu, aga on ka neid, kes on arglikumad ja ikka veel poevad peitu, kui inimest näevad. Aga kõige suurem muutus ilmselt on see välimuse muutus nii-öelda, ehk siis kui nad tulid sisse, siis nad olid täitsa sellised räpased. See tõug on hästi populaarne ja ilmselt siis jah, inimene püüdiski siis paljundada just neid Malta abissioonilaadseid koeri ja müüs neid siis selle tõu pähe. Viimane suurem kutsikavabrik avastati Tunamullu Sillamäel, kus päästeti ligi 100 chihuahualaadset koera. Igal aastal avastatakse mitmeid kutsikavabrikuid. Enamasti tulevad vihjed nende kohta kas naabritelt või ostjatelt endilt. Meil ehk siis Eesti Loomakaitse Seltsil on praegu 3 juhtumit käsil. Võrreldes siis eelmise aastaga on meil juba neid rohkem. Mõned on meil Tallinnast pärit. Et Tallinnaga ongi natuke keerulisem, kuna siin pigem on sellised korterikutsikavabrikud, kus on siis keerulisem ligi pääseda ja jaole saada ja üldse siis tuvastada seda asukohtad, kus see inimene siis täpselt selles majas võibolla tegutseb ja elab. Mustveest päästetud Malta abissioonilaadsetele koertele on huvilisi juba palju. Tulevane omanik peaks aga arvestama, et päästetud loomadega tuleb vaeva näha, et nad õpiksid ilusti puhtust pidama ning muutuksid julgemaks. Tallinna loomade varjupaigas ootab uut kodu 20 imearmsat valget koera. Ja nüüd vaatame üle 3 päeva ilmaennustuse Tallinnas. Öösel vastu neljapäeva sajab peidi vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Päeval on ilm olulise sajuta. Puhub loode ja läänetuul kuni 16 meetrit sekundis. Sooja on 2 kuni 3 kraadi.
Reedöösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-1 kraad. Päeval on ilm sajuta. Puhub loode ja läänetuul kuni 14 meetrit sekundis. Sooja on 1-2 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilvisus tiheneb ning hakkab lund sadama. Õhutemperatuur on -2-3 kraadi. Päeval on ilm pilves. Ajuti sajab ka vähest lund. Külma on 1-2 kraadi. See oli kolmapäev, 1. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!